Tere, mina olen Taavi Pertman ja see on Raharaadio. Tere tulemast kuulama Raharaadio 50. saadet, ehk siis meie juubelisaade. 50 saadet on ikkagi päris palju. Keskmine podcast pidi siin mäletagi palju tõli, aga kuskil seal alla 10 oli neid saateid, mis keskmine podcast üldse lindistab enne kui ära sureb. Nii et võib öelda, et Raharaadio on üsna kaua mängiv juba. Ja mis oleks veel parem 50. juubeli puhul, kui siis vaadata Rahafoorumi 10. sünnipäeva puhul esitatud küsimust, mis me lugejatele esitasime Facebooki lehel. Ja seal küsisime selle sünnipäeva nädala raames erinevaid asju ja üks päev oli siis seal selline küsimus, et mida sa soovitaksid alustavale investorile või et mis teadmist oleks alustavale investorile vaja. Ja sinna tuli päris palju soovitusi, need oli seal üle 30, ma täpselt ei hakanud kokku lugemagi, et ikka oli. Ja mõtlesin, et võiks sellest väikse ülevaate teha, sest mõtteid oli päris palju ja päris palju neist olid head mõtted. Et võibolla tõmbakski siis selle saate raamas need mõtted nii-öelda kokku sealt, loeks natuke need ette ja võibolla siis täiendaks omapoolsete kommentaaride ja mõtetega, et mõnega võibolla olen täiesti nõus ja teisega võibolla mitte nii väga. Et selline ütleks siis Rahafoorumi lugejate ja Raharaadio kuulajate poolt kokku pandud saade, mille puhul siis mina räägin natukene kaasa. Ja kokku neid punkte siis tuli 11 ja hakkaski kohe pihta, mis me siin pikalt heietame. Et esimene punkt, mida siis alustav investor võiks teada või mis tal siis võiks olla antud juhul, on see, et tal võiks olla säästud olemas. Ehk siis nii nagu Sigrid ütles, et enne investeerimist peaks olema säästud olemas, mida investeerimisel ei kasutata. Ja Mari-Liis täiendas seda natuke enda poolse mõttega, et investeerida ei tohiks sellist igapäeva eluks vajalikku raha. Isiklikult olen selles osas täiesti nõus, et mingid säästud võiksid olla, sest et muul juhul, kui ei ole ka sellist korraliku investeerimisdisipliini, siis on väga lihtne ühel hetkel vaadata sinna investeeringute alla, et oi, kuule, mul on siin päris suur kont või päris suur nagu summa kokku kogunenud, et päris hea siuke reisipakkumine tuli või ma ei tea, tiivan läks katki või mis iganes muud sellised igapäevased tähtsad kulud on. No, mõnel laguneb külm kapp ära aegalt, enne kui on kaua aega olnud. Et sellised suuremad kulutused võivad ette tulla ja kui sul ei ole selleks eraldi sääste, siis võib juhtuda, et sa hakkad sealt investeeringutest raha välja võtma. See on siis nii-öelda positiivne senaarium isegi. Aga on ka võimalik, et tuleb selline halvem variant, et sul ongi vaja sealt raha välja võtta, sest et ma ei tea, sisse tuleb kaob ära ja tööst ilma, mis iganes põhjusel. Ja see on väga halb, sest et sageli on sellistel juhtudel väga vale aeg investeeringutest raha välja võtta ja su nii-öelda investeering lihtsalt lõpeb väga suure kahjumiga. Et selles mõttes on hea, kui sul on mingid säästud olemas, et sa ei peaks igal väiksema või suurema probleemi korral kohe siis investeeringute kallale minema. Et selles osas ma olen nõus. Muidugi seda Mari-Liisi kommentaari ma natukene täpsustaks, et siin on kirjas, et investeerimiski tohi kasutada igapäeva eluks vajaliku raha. Ehk siis olen nõus, ei maksa visata sinna raha, mille sa pead süüa ostma ja nii-öelda oma arveid maksma, hüüri maksma. Aga siin on see põhirõhk sõnal vajaliku raha. Ehk siis kui sa tahad niisama igapäev väljas söömaski ja hiinakas või mingis uhkemas restoranis ja siis ütled, et sul investeeringutaks raha ei jätku, siis tegelikult sellised kulud, nii-öelda luksuskulud ei ole vajalik igapäevaks. Ehk siis luksuskulude arvelt võiks täiesti vabalt investeerima hakata, kui sa neid juba palju teed täna.
et siin nagu vajalik ja igapäeva eluks, et tahetud kulude raha on nagu kaks erinevat asja. Järgmine punkt. Mina paneks sellele sellise pealkirja nagu riskitaluvus. Ja siin kohal siis Kai ja Merjalis mõlemad siis tõid välja, et investor võiks ise ennast tunda ja teada oma riskitaluvuse taset. Ühest küljest ma olen selle ideega nõus, et seda oleks hea teada, sest et kui sa nüüd teed mingit tehingu, mis tegelikult on riskantsem, kui sa suudad seda taluda, siis ühel hetkel sa teed päris suure tõenäosega mingid rumalusi, sest et sa vaatad, et nüüd hind kukkus, ma ei suuda seda enam hoida, emotsioonid hakkad möllama ja sa ühesõnaga teed mingi tehingu, mis võib sinu jaoks sellegi kahjulikult lõppeda. Teisest küljest aga on see selline teema, et kui sa ei ole ühtegi investeeringut teinud, siis tegelikult on väga raske enda riskitaluvust teada. Et see saab küll mingid küsimustiku täita, aga ütleme nii, et päris elu ja see küsimustiku vastus, et on tükk maad erinev kogemus. Et sa võid sinna küsimustiku küll panna, et magad rahulikult, kui aktsiad väärtus kukub 20%, aga päris elus näed, kuidas su raha hakkab nagu vähenema, siis see reaktsioon võib olla hoopis teine. Et ma liiga palju selle peale muretsema ei hakkaks, kui sa ei tea oma riskitaluvust, et pigem siis tasub niimoodi vaikselt hakata katsetama väikeste summadega ja siis nii-öelda see katseeksitusmeetodil siis selgeks saada, et seda teada saada. Et sellepärast, kui sa ei tea, kui hea riskitaluvus sul on, siis sellepärast ei maksa ennast nii-öelda lõplikult tagasi hoida, vaid võiski seda nii-öelda siis kogemuse kaudu natuke õppima hakata, aga mitte kallite summadega, mitte suurte summadega. Teisena tõi siin Merjalis ja Marko mõlemad viitasid, et võiks riskidest teadlik olla, ehk siis, et ei maksa ennast esimesest kaotusest kohe heidutada lasta ja teisest küljest, et sul on risk, et sa võid ka kogu oma investeeringu ära kaotada. Iseenesest see on hea teada, et sa peaksid teadma, et selline risk on olemas, aga teisest küljest mina isiklikult vaatan seda teemat natuke teisest nurgast, et investeerimise puhul on tegelikult risk kogu raha ära kaotada väiksem, kui see on tarbimise puhul. Ehk siis, kui sa kasutad kogu oma raha selleks, et oma igapäevased kulutusi teha, osta poest, ma ei tea, mis iganes nipet näpet asju, osta mingid uusi tehnikavidineid ja nii edasi, siis nendega sa kaotad tegelikult palju suurem osa oma väärtusest ära, kui sa investeerides kaotaksid. Et sa võid ikka väga halvasti investeerida ja sul tõenäoliselt on ikkagi 10 aasta pärast rohkem raha alles kui tarbides. Et selles mõttes, kui nüüd võtta seda riski, et investeerimine riskantne asi, siis ma võrdleks seda riskiga tarbimisega, sest et muidu tundub nii, et investeerimine on ikka väga riskivärk, et ei maksa sinna raha panna, aga samas igapäevaselt võtad palju suuremaid riske ja garanteeritud kaotusi sisse, sest sa ei julge seda väikest investeerimisega kaasnevad riski võtta. Aga jah, selles mõttes ma olen nõus, et tasub olla teadlik, et investeerimisega kaasneb ka risk, aga lihtsalt ka tarbimisega kaasneb riski, et see on veel suurem. Et selles mõttes see ei tohiks olla takistus, miks sa ei investeeri. Kui sa tahad natuke väiksemat riski, siis investeeridki väiksema riskiga. Aga sellegi poolest. Kolmas punkt. Mina võtsin selle kokku niimoodi, et rikkaks saamine on maraton, mitte sprint. Võib ka võtta nii, et rikkaks saamine on selline mitme sprinti või pikaajaline sprintimine seda siin väikeste pausidega, et kuidas keegi tahab, aga pigem on ta maraton, et selline passiivne investeerimine. Ja siin on siis väga mitmeid erinevaid kommentaare välja toodud. Taavi Taavi tõi näiteks sellise kommentaari välja, et lühim tee pole kiirem tee ja Margus kinnitas seda selle mõttega, et kiiresti rikaks ei saa. Ja sama alla mina paneks ka selle, et
et mida Lilian ja Eerik ja Urmas välja tõid, et kui lubatakse ikkagi ülisuurt tootlust, siis on reeglina ka risk vastav. Ehk siis ka risk on ülisuur. Ja kui tootlus on isegi liiga ilus, siis tõenäoliselt see ei ole tõsi, et sa sellist tootlust sealt üldse saada võid. Et ühesõnaga hästi palju võib olla selliseid pettusi, mida võiks vältida. Et pigem tasub vaadata sellise realistliku tootlusega tehingute suunas, kus risk on ka madalam ja pikas perspektiivis saad plussi, kui et oodata ja loota nende üleöö rikkaks saamise skeemidele, kus paned täna raha sisse ja nädala pärast võtad 100% tootlust välja. Et need kõige kiiremad teed sinna rikkuseni tavaliselt on kõige kiiremad teed rikkuseks just neile, kes sinna kutsuvad või kes seda skeemi teevad, aga mitte sinule. Et selles mõttes tasub vägagi ettevaatlikult suhtuda sellistesse üli headesse pakkumistesse, mida ka kus juures praktiliselt kõigile tehakse. Et kui need oleks nii head pakkumised, siis võibolla neid ei levitataks nii avalikult ja kõigile. Aga see selleks. Ja siin väga hea selline täiendav soovitus Karl Kristjani poolt, kes ütles, et kui näed, et oled ennast auku kaevanud, siis lõpeta kaevamine, mis minu arust sobib siia väga hästi selle sama mõtte täienduseks, et kui saad aru, et oled mingisse sellisesse kahtlasesse petuskeemi läinud, siis äkki oleks targem sinna rohkem mitte raha juurde kanda ja üritada sealt välja tulla nii hästi kui õnnestub. Et ma olen päris palju neid inimesi, kes jätkavad selle asjaga, sest et äkki siiski tuleb midagi lõpuks välja. Et reeglina lõpub see pigem sellise suurema kahjumiga, kui siis asi äkitselt paremaks hakkab minema. Aga neljas punkt. Neljas punkt on selline hea soovitus, ehk investeeri ise endasse. Ja seda on soovitanud nii Oskar Liivi kui ka Siiri. Ja siin on eraldi soovitused, et Liivi on siin välja toonud, et võiks ennast harida ja väga hea soovitus, et lugeda rahafoorumit, mida mina ka soovitan. Ja Siiri on samuti soovitanud, et õppida ära, kust saab raamatuid ja e-raamatuid osta, laenutada ja lugeda, mis on ka kindlasti väga hea soovitus. Ja isiklikult soovitaks neid ka lugeda ja soovitaks ka asukohta, et üks asukoht näiteks on rahatasku.ee ehk meie uus e-pood, kust saab näiteks minu e-raamatut osta ja lugeda. Et selles mõttes hea võimalus ise endas investeerida. Aga pigem see idee isenesest on väga hea, sest et kui sa ikkagi mingit teemat ei jaga, siis kõige parem on õppida just teiste kogemustest, teiste vigadest ja väga hea on, kui sul on mingi selline raamat ees või mini kas või video ees, kus sa saad nii-öelda teiste inimeste kogemusest või saad sellise kiirelt info kätte, mida sa võibolla muidu peaksid otsima 150 erinevast kohast ja kuidagi enda jaoks peas nagu mingisse ühtesse konteksti panema. Et tavaliselt raamatutesse on, et mingisse sellisesse ühtsesse kontseptsiooni pandud, nii et sa saad sealt läbi minna ja saad mingi hea pildi kätte vähemalt ühest vaatenurgast. Ja siis saad edasi minna järgmise raamatuni ja edasi et ennast harida. Et selles mõttes tasub alati endas investeerida. Mina loen ka regulaarselt erinevad raamatud, et järjest rohkem mingi teema kohta teada saada ja kindlasti tasub ka natukene kriitilise meelega vaadata nendesse õpitud asjadesse, et eks me ikkagi areneme pidevalt ja minagi kirjutan ühel hetkel ühte asja ja siis saan natuke targemaks ja saan aru, et võibolla see oli rumalasi ja siis kirjutan teistmoodi ja nii edasi, et me kõik areneme ja õpime ja asjad ka muutuvad. Siia täienduseks Rain pani siia veel väga hea soovituse, et õppida võiks ka pigem teiste vigadest, ehk siis mitte ise kõik vead läbi teha, vaid väga hea oleks näiteks luua endale tutvusringkond, kus on kogenumaid investoreid,
ehk siis teisi, kes investeerimisega tegelevad ja võib-olla on teinud huvitavaid vigu, millest sina saaksid näiteks täiesti tasuta õppida selle asemel, et ise sinna paar sada või paar tuhat eurot selle õppetunni heaks kulutada. Et selles mõttes ta on väga hea idee ja mulle meeldib ka siin see vist oli Jim Rohni ütlus, et sa oled oma viie parima sõbra keskmine või selle viie inimese keskmine, kellega sa kõige rohkem aega veedad. Nii et kui sa tahad investeerimist selgeks teha, tahad selles edukas olla, siis on kindlasti kasuks, kui su tutvusringkonnas on ka inimesi, kes investeerimisega tegelevad, sellele mõtlevad, kellega sellest rääkida saad ja kes võibolla saavad siin selles ka aidata natukene. Ja selles osas on kindlasti üks parimaid viise käia näiteks koolitustel, kui sul tutvusringkonnas muidu ei ole inimesi. Et sellistel koolitustel kipuvad tavaliselt sellised inimesed olema, et kui sa käid investeerimiskoolitustel, siis seal on reeglina investeerimishuvilised. Ja kui seal inimestega natuke suhelda ja rääkida, siis olen päris kindel, et leiad omale mõne uue tuttava. Ja näiteks, kus sellist asjad teha? Üks variant on näiteks on olemas investeerimisklubi, mis korraldab regulaarselt üritusi. Ja seal on päris palju inimesi, kes on kogenud ja erinevates valdkondades kogenud. Nii et kindlasti saab seal tutvusi leida. Samamoodi teeb Kristi Saare teeb näiteks naisinvestorite klubi, kus on samamoodi, nagu nimi ütleb, naistel võimalik koguneda ja oma vahel vestelda. Ja nüüd siin on küll veidi aega, aga saab juba registreeruda, saab juba piletit omal osta. Ka meie korraldame nüüd Rahafoorumi ja Raharaadioga siin järgmise aasta veebruaris, ehk 2017 veebruar alustava investori koolituspäeva, kus saab samuti tutvuda investeerimisuvilistega ja kus püüame siis anda kõik vajalikud teadmised, mis selleks nii-öelda investeerimisega alustamiseks vaja võiks sul olla. Et selles mõttes ei ole paremat kohta tutvuste leidmiseks sellel teemal kui just sellised üritused, kus kipuvad sellist huvidega inimesed kogunema. Aga lähme siis viienda punkti juurde. Viies punkt jällegi väga hea soovitus, et mida varem alustad, seda parem. Või nagu ma ei mäleta, kus ma seda lugesin, aga kunagi oli selline väga hea väide või selline väljend, et viie aasta pärast sa tahad, et sa oleksid alustanud 10 aastat tagasi. Ta oli muidugi natuke teistmoodi, aga mulle meeldib ta sellisel kujul ka. Et ühesõnaga, ma ei tea siia ühtegi investorit, kes oleks kurtnud, et ta alustas liiga vara, et oleks võinud hiljem alustada. Aga ma tean väga-väga palju investorit, kes räägivad, et oleks ikka võinud 5 aastat varem juba hakata pihta või oleks ma seda varem teadnud, et miks küll koolis ei õpetatud ja nii edasi. Et praktiliselt kõik mõtlevad niimoodi, et oleks võinud varem hakata. Mitte keegi ei mõtle, et oleks võinud edasi lükata. Et selles osas olen täiesti nõus, sest nii nagu Monika, Lii ja Kristiina ja Jaana mõlemad ütlesid, et või mis mõlemad, lausa 4 inimest ütlesid seda, et kõige olulisem on alustada, sest et aeg on investori parim sõber ja sellega ma olen nõus, sest et kui sa natukene oled näinud seda eksponentsiaalset kasvu või seda kõverat, siis sa tead, kuidas lead interest võib väga tugevalt mõjutada. Nii et kui sa näiteks kavatsed investeerida 40 aastat pensioni näiteks, siis kui sa nüüd lükkad edasi investeerimist 5 aastat, siis sa kaotad selle 40 aasta viimased 5 aastat tootluses ära ja need on kõige suurema tootlusega aastad üldse. Ehk siis iga aasta, mis sa edasi lükkad, kaotab tegelikult sult lõpust selle kõige suurema tootlusega aasta ära. Nii et see, et sa see aasta ei investeeri seda 1000 eurot, see tegelikult seal paarikümne aasta pärast võib tähendada seda, et sul on nüüd tänu sellele 10 000 või isegi rohkem vähem raha. Ehk siis tasub väga tugevalt läbimõeldud, kas asi on seda väärt.
et täpselt selle sama graafiku osas ma tegin ka sinna oma raamatusse sellise ilusa graafiku, kus see on väga hästi välja toodud, et kui palju mingi perioodi edasi lükkamine sul nagu maksma läheb tegelikult. Et selles mõttes see on väga hea soovitus alustada, kui mitte eile, siis vähemalt täna. Et noh, asi seegi, kui täna alustad. Ja siin on Kristiinalt tegelikult ka teine hea soovitus, et kui otseselt reaalset tehingud teha ei julge, siis võib ka alustada selliste virtuaalsete tehingutega. Ehk siis näiteks, kui tahad börsil midagi teha, siis on võimalik LHV-s teha endale selline virtuaalne konto, kus võid just kui virtuaalrahaga osta ja müüa aktsiaid. Ja samamoodi tegelikult võid ka pastaka ja paperiga neid tehinguid teha, et kirjutad üles, nüüd vaatasid hinda, ostad ja siis vaatad, mis juhtus ja nii edasi. Et sellised on võimalik ka nii-öelda ilma raha mängu panemata katseid teha. Ja samas ma väga pikalt selle külge ei jääks, sest et see läheb, noh, see ei annab seda õiget kogemust kätte, et kõige paremad õppetunnid tulevad ikkagi siis, kui oled nagu reaalselt tehinguid ära teinud. Ja Jaana poolt on siin veel täienduseks väga hea küsimus, et või mis küsimus täpsustus, et investeerimine ei alga siis, kui sul on piisavalt raha, et suuremad summad algavad tegelikult väiksematest otsustest ja prioriteetide seadmisest. Ehk siis jällegi ma olen täiesti nõus selle ideega, kui enamus inimesi ütlevad neile jätku investeerimiseks raha, siis tegelikult lihtsalt on probleem selles, et investeerimine ei ole sinu jaoks prioriteet ja võib-olla peaksid läbi mõtlema, sest ma olen päris kindel, et see peaks olema kõigi jaoks prioriteet, kui sul just ei ole täna juba nii palju raha, et sa suudad elu lõpuni sellest ära elada, ilma et sa mitte midagi teeksid, siis võib-olla tõesti ei ole see sinu jaoks prioriteet. Aga muul juhul peaks tõenäoliselt olema, et sa mõtle see asi läbi. Ja raha tegelikult on sul seal rahakotis tõenäoliselt juba olemas, lihtsalt sa ei ole seda sealt välja võtnud, sa paned selle valedesse kohtadesse ja siis see kipubki otsa saama, sest ega ta üle ei jää niisama. Kuues punkt. Kui sa aru ei saa, ära näpi. Selline hea investeerimistõde. Ja seda on päris paljud inimesed välja toonud. Siin on näiteks Pillerin, Anneli, David, Krista ja Kris tõid kõik selle ühel või teisel kujul välja. Et enne kui midagi teed, võiks asja endale natuke selgeks ka teha. Või et kui sa üldse ei saa aru, siis parem ära puutu. Ja mis see mõte siis on? Tõenäoliselt, kui sa oled alustav investor, siis see ei tähenda seda, et ära üldse mitte midagi tee, sest sa ei saa aru investeerimisest. Pigem tähendab see seda, et kui sa ei saa aru, siis kõigepealt tee asi endale natukene selgeks, uuri, kuidas asjad töötavad, mis see ärimudel seal on või kuidas see sinu tootlus sealt tulema peaks. Ja siis, kui see on sellisel piisaval tasemel selge, et sa saad natukene juba aru, et mis sa teed, et päris pimesi ei koba, siis võiks juba natukene pihta hakata väiksemate summadega ja edasi minna. Et kõige targem soovitus ongi see, et kui sa siiski mitte millestki aru ei saa, siis ära näpi. Et kõige tüüpilisem viga, mis või tüüpilisem põhjus, miks inimesed igasuguste petuskeemidega liituvad, on see, et nad ei saa aru sellest asjast ja ikka nad panevad sinna suuri summasid. Ja miks ma seda nii kindlalt väidan, on see, et nad inimesed pakuvad ka mulle neid huvitavaid skeeme pidevalt. Ja kui ma neilt küsin küsimusi selle nii-öelda skeemi olemuse kohta, et kus see raha tuleb, mis mulle makstakse ja kuidas nemad raha teenivad ja kuidas see asi nagu töötama peaks äriliselt poolelt, siis ma ei ole siiani kohanud inimest, kes neist oleks osanud sellele küsimusele korrektselt ja korralikult vastata, nii et see ka nagu vastus loogiline oleks. Et selles mõttes see põhiprobleem ongi seal, et kui sa järgiksid seda ideed, et kui ei mõista, siis ära näpi, siis sa ei satuks nende skeemide otsa. Ja kui sa siis ühel hetkel aru saad, siis saad aru, et see on kas skeem, või siis saad aru, kuidas asi töötab ja siis võib-olla teed ka parem otsuse.
et kindlasti tasub seda ideed järgida. Seitsmes soovitus, jällegi klassika, on see, et maksa endale esimesena. Ja seda on soovitanud nii Reimo kui ka Marko. Ja mis selle soovituse taga on, või selle mõte on, see on üks, ütleks, et üks vanimaid soovitusi, mis üldse vist sellel nii-öelda personaalse finantsi valdkonnas on. Ja idee on siis see, et kui sul tuleb palgapäev, siis enamus inimesi maksavad kõigepealt mingid arved ära, siis maksavad mingid üürid ära, siis lähevad poodi, ostavad süüa, võibolla ostavad riideid, kulutavad autokütuse peale ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ja nii edasi maksavad kõikidele teistele inimestele ja ettevõtetele esimesena. Ja siis vaatavad, kui kuu lõpus jääb midagi järgi, et siis see pannakse kõrvale, ehk makstakse endale nii-öelda palka. Aga investorid peaksid panema enda jaoks raha kõigepealt kõrvale ja siis vaatama, kuidas ülejäänud kulud saab ära kaetud. Et see on väga, väga sõike oluline ja suur vahe. Ja miks see on nii-öelda, miks see on edu võti, on sellepärast, et kui meil on rohkem raha, siis me reeglina kulutame rohkem. Aga kui sa selle esimesega kõrvale paned, siis sa ei saa rohkem kulutada, sest sul lihtsalt ei ole rohkem kulutada. Et selles mõttes see on kindlasti väga oluline samm, mida teha, kui sa tahad edukalt investeerida. Kaheksas punkt. Okei, läheme 7. juurde tagasi korraks. Et kui palju peaks endale esimesena maksma? Selline tüüpiline soovitus on, et 10%. Aga see sõltub sinu eesmärkidest, ehk siis kui sa tahad finantsilt vabaks saada ja tahad seda võibolla kiiremini teha, siis võiks sihtida seal 50% suunas ja rohkemgi, aga seda muidugi ilmselgelt ei tee väikese palgaga, ehk siis peaksid kas palka suurendama või mingi lisatuluallikaid otsima ja nendasi. Aga mida suurem see protsent on, seda kiiremini sa jõuad oma eesmärkideni ehk siis minimaalselt võiks ta olla seal 10% peal, aga võiksid sihtida kõrgemale. Jällegi, sõltuvad sinu eesmärkidest. Et vaata selle põhjale ja mina isiklikult sihiksin kõrgemale, aga see on jällegi minu eesmärgid ja minu mõtteviis. Et igaüks vastavalt enda omadele peaks oma eesmärke seadma. Ja okei, okay, 8. punkt. Maksa kooliraha, aga vähe. Ja see on jällegi, see sama soovitus tuli siis Marjult, Vilvilt ja Kristolt. Ehk siis kolm inimest iseseisvalt kõik soovitasid sarnast asja. Ja see on sellepärast, et see on kindlasti hea soovitus. Et ma olen ka ise seda soovitanud. Ja mis selle mõte on siis see, et võiksid alustada väikeste summadega, kui vähegi võimalik. Sest et siis eks me kõik teeme tavaliselt vigu, kui me nagu alguses alustame meil kuu asjaga ja mida väiksem summa sul on, seda odavamad need vead saavad olema. Ehk siis selles mõttes on väga hea soovitus alustada just väikeste summadega. Isegi kui sul on kogutud näiteks, ma ei tea, 20 000 eurot või saad suure päranduse või müüd kodu maha ja saad suure summa korraga või mis iganes põhjusel sa selle suure summa saad, siis tasub ikkagi alustada investeerimist väikeste summadega kõigepealt. Mis see väike summa on, see nüüd sõltub muidugi igal ühel enda jaoks ise läbi mõelda. Et kui sul ikkagi on seal 100 000 eurot kõrval, siis ma ei tea, 1000 või paar 1000 eurot kuskil investeerida on tegelikult suhteliselt väike summa. Kui sul on iga kuu võimalik, ma ei tea, 20 eurot kõrvale panna, siis siis sinu jaoks on see 20 eurot see väike summa. Et 1000 eurot oleks päris palju juba sellise summa juures või sellise väikese säästumäära juures. Et iga üks ise peab vaatama, mis see väike summa on, aga tasub mõelda selle peale, et mida väiksem summa, seda väiksem kooliraha. Ehk siis ei maksa liiga kiiresti hakata seda raha igale poole panema, vaid väikeste summadega. Sa võid küll kiiresti panna, aga väikeste summadega, et siis saad oma õppetund kätte. Lähme siis 9. punkti juurde edasi. Mina panin selle nimeks emotsioonide süsteemid. Kuigi need mõlemad kommentaarid siin natukene on erinevad ja siis siin on kaks kommentaari. Et Kaio kirjutas, et kontrolli enda emotsioone, millega ma olen nõus, et see on oluline asi,
Ja samamoodi Marko kirjutas, et siis kui turg langeb, peaksid noored olema rõõmsad ja vanad kurvad. Ja kui turg tõuses, siis peaksid noored olema kurvad ja vanad rõõmsad. Ehk siis selline huvitav poolfilosoofiline lause. Aga sellel kõigel on siin point olemas, et reeglina kipuvad aksjate hind ja miks mitte ka kinnisvara ja muud varaklasid kipuvad olema niimoodi, et on väiksed tsüklid, kus siis kas siis turg tõuseb pikemat aega hinnad tõusevad ja siis järgneb sellele langus, kus pikemat aega langevad jällegi ja siis jälle tõusevad ja need asjad selline just kui üles alla Ameerika mäed. Et siis see nii-öelda emotsionaalselt enamus inimesi vaatavad seda niimoodi, et kui turg on pikalt tõusnud, siis on hea asi, et siis on hea koht hakata investeerima. Aga tegelikult peaks vaatama just vastupidi, et kui turud langevad, siis see tegelikult pikas perspektiivis on see hea koht investeerimiseks, sest et see on just kui soodus hind. Et poest ikka ostad, siis kui on suur alla indlus, siis sa ju ostad poest rohkem kaupa, eks? Et selles mõttes turgudel peaks vaatama natuke sarnase pilguga, aga selline automaatne emotsionaalne reaktsioon on pigem vaadata vastupidi, et näed, nüüd asjad langevad, siis väärtus langeb ja järelikult ei ole hea koht osta. Et selles mõttes ta on selline, tõesti on väga suur roll emotsioonidel ja siin täpselt see Marko välja toodud näide ongi see, et miks siis vanad peaksid kurvad olema, kui turud langevad, on see, et vanematel inimestel on pension lähemal, mis tähendab, et nad võibolla peavad hakkama investeeringuid välja võtma, mille puhul on hea, kui turg on just tipus. Aga noortel on nagu pikka aega veel sinna selle välja võtmise hetkeni, nii et neil on hea, kui nad saavad nüüd soodsamalt tasemelt juurde hakata ostma maksid. Et selles mõttes see on hea. Mina ise panin siia juurde süsteemid ja see on sellepärast, et reeglina me enamus meist ei suuda enda emotsioone nii hästi kontrollida, et kui see peab nii-öelda tahti jõuga käima, siis pigem ei pruugi see õnnestuda. Ja sellepärast on hea, kui sul on süsteemid ja paigas, sest et need lükkavad siis emotsioonid suures osas välja. Mis ma mõtlen süsteemi all, näiteks kõige lihtsam asi on see, kui sa ostad näiteks mingit indeks aksjat iga kuu või iga kahe kuu tagant või mis iganes aja tagant. Ja see käib sul lihtsalt nii, et su püsikorraldus viib su konto pealt selle summa sinna näiteks kasvukontole, kus siis ostatakse automaatselt need aksjad eest ära. Ehk siis sinu roll on lihtsalt palka saada, et sinna sel kontol oleks sul mingi summa, mida püsikorraldusega investeeringutesse viia. Ja siis sisult ongi, et emotsioonid on tänu sellele väljas, sest et tehing toimub ilma sinu sekkumiseta. Ja mida rohkem selliseid nii-öelda rusikareegleid või selliseid mingeid checkliste ja asju teha suudad, mis aitavad sul emotsioonid välja lükata, siis sellest otsusprotsessist siis seda edukam sa tõenäoliselt oled. Et selles mõttes minu see esimene pool ehk emotsioonid on see teema, mis on oluline teadustada, et see mõjutab su investeerimiskäitumist. Ja siis see teine pool, ehk süsteemid, on see pool, mis aitab neid emotsioone kontrollida või sellest rumalast käitumisest üle saada. Aga lähme siis 10. punkti juurde. Ehk siis mina nimetasin selleks, et loo oma raha jaoks plaan. Ja siin on siis Kadri poolt selline hea ütlus, et ainult igaüks ise vastutab oma investeerimisvalikute eest. Ja Maido poolt täienduseks hea kommentaar, et keegi ei hoolitse sinu rahast paremini kui sina ise. Ja see on minu poolest ka väga-väga hea soovitus, sest et kui sa lähed näiteks panka investeerimisnõustamisele, ma isegi ei nimetaks seda selliseks nõustamises, aga niimoodi nad tavasti vist nimetavad seda, siis neil on väga hea plaan sinu raha jaoks, aga see plaan on hea nendele tavaliselt mitte tingimata sulle. Ehk siis pakuvad sulle neid ilusaid aktiivselt hallatavaid fonde, millest võiks igaüks tegelikult suure kaarega mööda jalutada enamus juhtudel. Või siis veel hullem mingit laste kindlustuse paketti, kus tegelikult lõppkokkuvõttes
10 aasta pärast võtad välja vähem, kui sa sinna sisse panid või saad mingi 2 eurot kasumit. Ei tea, kui nii palju saad. Ühesõnaga, need kipuvad väga kurvasti lõpema, need sellised nõustamised. Et ühesõnaga, igal ühel on mingid omad huvid mängus tavaliselt ja kui selline ütleks siis, et see soovitus kvaliteet võib ka selline olla, et kui sa kuskil suvalises interneti kommentaariumis küsid ja mingid suvalised inimesed vastavad, siis noh, need kommentaarid võivad isegi head olla, aga need ei pruugi head olla sinu kontekstis ja sinu investeerimise eesmärkide nimel. Et lõppkokkuvõttes sa oled ikkagi sina see, kes teab, mida sa saavutada tahad ja peaksid siis vaatama, et need investeeringud ja sammud, mis sa teed, oleksid just sinu eesmärkide jaoks head ja mitte kellegi teise jaoks. Ehk siis ei maksa panna vastutust kellegi teise peale ja sellepärast siin teine külg veel sellel on see, et kui sa paned teiste peale vastutuse, siis sa ei õpi ka midagi. Sest et esiteks sa teed täpselt nii nagu keegi teine sul ütles ja teiseks kui midagi läks valesti, siis sa süüdistas seda teist inimest, mitte et sinu viga oleks olnud. Et see on väga, väga halb lahendus. Ja võibolla siin kohal ma tahaks tegelikult sellise üldisema kommentaari juurde tuua, et ma näen seda väga tihti, mis viga inimesed teevad. Inimesed küsivad näiteks minu käest päris tihti, et millistesse laenudesse sina seal platformil investeerid või kas sinna aksesse või kas sa investeeriksid sinna aksesse või mis iganes. Tööandjad tahavad teada, mida mina teeksin. Teoreetiliselt ma võiksin sellele küsimusele vastata, aga nagu praktiliselt, kui sina sama asja teeksid, siis see tulemus oleks väga tihti pigem halb, sest et minul on teistsugused investeerimise eesmärgid, minul on teistsugune riskitaluvus, minul on teistsugune kogemus ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ehk siis kui tuua paralleeli teisest valdkonnast, siis kui ma läheksin olümpia sportlase juurde, ütleksin talle, et milline su treening kava on, ta annaks mulle oma treening kava ja kui maksin seda tegema, siis ma ei tea, ma oleksin tõenäoliselt paari nädala pärast või juba nädalaga kas mingis suure vigastusega või võibolla tapaksin ennast hoopis ära selle ülekoormusega, eks? Et iga üks ikkagi võiks lähtuda enda kogemusest, enda tasemest ja kui tahad midagi küsida, siis küsi enda vaatevinklist. Ehk siis, kas sellises olukorras nagu sina oled, on mõtekas sinna investeerida või kuidas sellises olukorras oleks mõtekas või millistesse lainudesse sellises olukorras oleks mõtekas investeerida, kui sinu kogemus on selline ja sinu eesmärk on seesugune. Et pigem nagu lähtu alati küsimustest nagu enda vaatevinklist, mitte ära küsi, mida teised teevad. Sest et sina ikkagi teed enda plaani, mitte ei kopeeri teist oma. See võis nüüd natuke keeruline olla, aga loodetavasti mingi osa sellest jõudis ka kohale. Ja nüüd siis viimane 11. punkt, millega ma tegelikult isegi ei ole nii väga nõus, aga punkt on sellise pealkirjaga nagu hajuta. Ja seda kirjutas siis Johannes, et oma investeeringuid on mõistlik hajutada varaklasside vahel ning ka varaklassides siseselt. Ja siin ma olen osaliselt nõus, osaliselt mitte. Hajutamine on jah oluline asi ja seda peaks tegema, aga kui me nüüd lähtume sellest vaatevinklist, et sa oled täiesti alustav investor, sa ei tea ühestki varaklassist mitte midagi, siis ütleme nii, et hajutamine varaklasside vahel ei pruugi just kõige parem idee olla. Eriti kui sul on nüüd portfell on ka tegelikult suhteliselt väike, siis sul ei ole mõtet hakata selgeks tegema kõiki varaklasse, et seal hakata siis investeerima igas varaklassis midagi ja teha seda edukalt. Tõenäoliselt sa suudad mitmes varaklassis edukalt investeerida täiesti algajana on kõvasti väiksem kui tõenäoliselt sa suudad ühes varaklassis seda teha. Ehk siis kõigepealt mina ütleks nii, et
Vali varaklass, mis sinu jaoks tundub kõige huvitavam ja kõige potentsiaalsem nende eesmärkide jaoks, mis sa saavutada tahad. Ja teise endale selgeks investeeri sinna, hajuta seal varaklassi siseselt, kui võimalik, loodetavasti on võimalik. Noh, kui sa tahad kinnisvara osta, siis seal paraku on hajutamisega natukene nigeled lood, et sul on päris suuri summasid vaja selleks. Aga näiteks aksjate vahel saab hajutada, ühisrahastuses saab ka päris korralikult hajutada ja ühisrahastuses kindlasti peakski vahet hajutama ja aksjates samamoodi ja reeglina peaks ka tegelikult kinnisvaras hajutama, aga noh, nagu ma ütlesin, seal on see juba raskem. Aga selles mõttes, et kõigepealt lihtsalt tee see üks varaklass selgeks, hajuta seal ja õpi see ära ja siis kui summad juba hakkavad kasvama või see üks varaklass toimib niimoodi, et sa ei pea siin enam väga rõhku panema ja tähelepanu pöörama, siis võtta teine juurde ja need asi. Et siis nagu mine saam haaval. Ei ole mõtet hakata kõikides varaklassides korraga midagi tegema sellepärast, et hajutada. Sest ikkagi hajutamise mõte on see, et vähendada kaotusi ja kui sa teed mitut uut asja korraga ilma erilise keskendumiseta, siis tõenäoliselt sa teed vigu on päris suur ja suurema tõenäolisega sa kaotad sellest rohkem, kui see hajutamine sulle kasu tekitab. Et mina hajutaksin esialgu varaklassi siselt ja siis alles hakkaksin vaatama laiemalt, kui sa oled nii-öelda, kui on asi selge, siis nagu laiend oma haaret. Sest et täpselt samamoodi ei ole mõtet investeeringust teha, nagu ei ole mõtet mitut ettevõtet korraga hakata arendama, et sul ei jätku seda tähelepanu, energiat ja teadmisi selle kõige jaoks. Võt, et niimoodi need 11 punkti siit tulid. Minu arust on siin väga palju häid soovitusi ja mul oli väga hea meel näha, et sinna nii palju neid tuli üle 30 kommentaari ja suur tänu kõigile, kes need kommentaarid sinna panid. Et väga-väga lahe ja loodan, et sa õppisid siit ka midagi uut. Kui seal nüüd mingi minu mõttega nõus ei olnud, siis oled väga tere tulnud oma arvamust avaldama. Tule rahafoorum.ee/rr050 ja pane sinna kommentaaridesse kirja. Samamoodi võid arutama tulla ka Rahafoorumi kommuuni Facebooki grupis. Seal on selline Facebooki grup. Ja seal oma arvamust avaldada, et hea meelega diskuteeriks sel teemal. Samamoodi kui mingi sinu arust oluline punkt jäi siin mainimata, siis ka see on igati tere tulnud sinna, et tule pane sinna kirja. Ja suur tänu, et oled ustav Raharaadio kuulaja ja kui sa usud, et sellest saatest võiks ka kellegi teise labi olla, siis ole hea, jaga seda linki ja aita meil jõuda ka rohkemate kuulajateni. Aitäh! Enne kui sa lähed, siis üks asi veel. 18. veebruaril korraldame Rahafoorumi ja Raharaadioga alustava investori koolituspäeva, mille käigus tahame anda edasi sulle kõik vajalikud teadmised, oskused ja võtta läbi kõik olulised punktid, mis on vaja investeerimisega alustamiseks. Et alustame sealt täiesti algusest, ehk põhiteadmistest, viisidest, kuidas pettustest aru saada ja neid vältida ja nii edasi. Ja seejärel vaatame ka kolme põhilist varaklassi, kus püüame võimalusel ka reaalsed tehingud läbi teha teie silme ees, et saate näha siis, kuidas aksjate ostmine käib ja need asi, et võimalikult lihtsaks ja selgeks asi sinu jaoks teha. Et kui sa oled sellest teemast huvitatud, siis tule rahatasku.ee ja otsi sealt see koht üles, kust piletit osta saab. Ja kui sa tead kedagi, kellel võiks sellest asjast kasu olla, siis ole hea ja jaga seda linkiga temaga ja kutsuga tema meie üritusele. Aitäh!